Здравствуй, Польша! Здравствуj. Евросоюз, Германия. Jak ci się jedzie pociągiem kazakskim? Tylko gorąco. Ciepło, nie? Spałaś? Prawie żadnej wentylacji tu nie ma. Prawie wszystkie okna są nieotwieralne. Spałaś coś? Tak, dobrze spałam. Chyba już 2 godziny albo trochę więcej spałam. Teraz jest 2 godzina, po drugiej. Maciek dopiero co wstał. Tak, ja wstałem. Ja wstałem, ale ja nie spałem cały czas. Tylko udał. Ja część po prostu słuchałem telefonu różnych rzeczy, ale tak w międzyczasie przysypiałem. Ja już 2 śniadanie i 3 śniadanie. A, to ty już jadłaś, tak? Ja sobie dopiero co tą herbatę zalałem. Tam na końcu z wagonu jest taki samowar, gdzie jest cały czas wrzątek i właśnie to jest fajne w tych pociągach, bo można sobie podejść i zrobić herbatę albo jakąś zupkę zalać czy cokolwiek, nie? Płatki też jadłaś? Tak. Ty już jesteś niegłodna w tym momencie, można powiedzieć. Nie, dopiero co skończyłam. Bo cały czas przychodzą też babcie z pierożkami i z różnymi rzeczami, w ogóle z całymi obiadami w torebkach. Moje miejsce jest tu. O. Ja tu spałem na tym łóżku. Widzicie? A oprócz tego są takie, widzicie, boksy, czyli są 2 takie boczne boksy na dole i u góry. A tak to jeszcze z boku są też podwójne. To się nazywa plackart. Tak, to się nazywa plackart. I takich przedziałów chyba jest 8, nie? W wagonie. Jeśli dobrze liczyłem. 9 nawet. Sobie zapomniał kosmetyków wziąć, to tutaj są takie panie, które przechodzą i można kupić na przykład szminkę, coś tam do malowania oka, perfumy. Kto co chce. Będziesz coś brać? Nie. Nie. Twój balsam do włosów już mam. Bardzo jestem zadowolona. Zainwestowałaś wczoraj w siebie, nie? Tak. Balsamik? No. I co, dobry, sprawdza się, tak, nie? Naprawdę dobrze się sprawdza. Powiedziałaś, że dawno nie mogłaś tak dobrze włosów rozczesać. Jesteśmy w miejscowości Oktiobe. Dojechaliśmy tu przed chwilą pociągiem. Tam chwilę czasu byliśmy na stacji, bo musieliśmy złożyć rowery. No nie tylko złożyć, ja tam miałem problem z jedną sakwą, więc troszkę naprawiałem sakwę. Miasto jest położone blisko granicy rosyjskiej i tu najbliżej jest taka miejscowość Orenburg, już w Rosji. Jest bardziej zielono niż w Makat. Powiedziałabym, po prostu jest tu bardzo zielone. Po prostu jest tu bardzo ładnie. Nie tylko na kazachskie miasto, tylko w ogóle. Tak. I w ogóle jest przyjazny. W ogóle jest przyjazny klimat tutaj, bo jest tylko 25 stopni. Można by nawet powiedzieć, że to jest trochę zimno, bo już tam było wszędzie po 40. A w pociągu było 30. 32, w tym stylu, w cieniu. W pociągu było 35. A w pociągu, tak. Taki nasz następny cel to jest już dostać się jak najszybciej. Tutaj prosto? Tak. Dostać się jak najszybciej do granicy z Kirgizją. Jakieś 1650 km stąd. I teraz chyba, nie licząc Europy, jesteśmy na najbardziej... Na północ. Najbardziej na północ. Tak, tak. Jak byliśmy. А вы знаете, в каком вы городе сейчас? Что? Сейчас в каком вы городе, знаете? Октябрь, да. Знаю. Это. Да, у нас называется, самая знаю. большая, небольшая, какая, 4-я, да, по Казахстану область. А, Вы будете долго ехать, пока это Ахтубе закончится, потом Кызылорда.
Кызылорда будет выставка. Кызылорда, да. Там будет жарко очень. Это ваша дочка? Да. Сколько лет ее? Сколько лет? 4. Она упала только что. М. Я ее накрыла. Красавица будет. Надеюсь. Удачного. Спасибо. Удачной поездки вам. Спасибо. I tak to wygląda, że musieliśmy aż tak daleko na północ wyjechać. No wyobraźcie sobie, że aż pod granicę z Rosją, no, czyli na samą północ Kazachstanu, a teraz musimy zjechać na samo południe Kazachstanu pod granicę. Dokładnie tam 3 granice się stykają. Będzie Uzbekistan, Kirgistan, Kazachstan, tak? I my tam teraz te 1650 km musimy zjechać na południowy wschód, tak po ukosie. To jest to miejsce, gdzie będziemy przekraczać granicę. A dlatego tak daleko na północ trzeba było pojechać, bo tu jest główna droga asfaltowa, dobra, gdzie łatwo jest to wszystko przejechać. A tymi drogami, gdzie wcześniej jechaliśmy, byłoby ciężko. Tam po prostu nie ma dużo samochodów, nie ma żadnych kafe, nie ma żadnych miejscowości blisko i byłoby to trudne. Wyjechaliśmy kawałek za miasto, 8,5 km. Właśnie słońce będzie zachodzić i zacznie się najkrótsza noc w roku. W którym na Ziemi podobno jest więcej Nie wiem, co chcesz powiedzieć. Aniołów. Aniołów niż ludzi. Czekaj, ten biały może. I teraz jesteśmy na drodze, chcemy łapać stopa na 80 km. Może się uda z tym dogadać. Ale chciałem jeszcze powiedzieć wam o czymś innym, ale to może za chwilę. Но если вы, например, 100 километров или что там едете? Это мало. Это немного мало. Z Polski. Да. Спасибо. Спасибо. Pan by nas zabrał, ale jedzie tylko 3-4 km, więc trochę byśmy stracili dużo czasu na załadunek i wyładunek rowerów. A to jest skomplikowane, co wiecie, to jest skomplikowane. Na 100 km jeszcze można to zrobić. Ale co chciałem powiedzieć, że wyjeżdżaliśmy z miasta, na stacji benzynowej spotkaliśmy motocyklistów z promu. Tak. Tam był ten Włoch. Tak, Włoch, Irlandczyk i Szotlandczyk. Tak. Chwilę z nimi pogadaliśmy, a później wyjechaliśmy już na trasę za rondo i najpierw do nas trąbił tir, machaliśmy. On tak bardzo entuzjastycznie machał. A potem nas wyprzedził i tutaj dosłownie 20 metrów zatrzymał się i co się okazało, to był gość, którego myśmy 2 dni temu, to było 2 dni temu? Tak. 2 dni temu złapali i on powiedział, żeby nas zabrał, tylko nie mógł rozplombować tira, bo miał tam jakiś ładunek. I teraz się zatrzymał i powiedział, że jedzie 90 km w tamtą stronę na jakiś parking, podał nam nazwę miejscowości i powiedział, że jeśli tam dojedziemy, to jutro rano o 7 może nas zabrać praktycznie chyba do celu, tam gdzie potrzebujemy jechać, czyli 1500 km to wtedy będzie. No i też powiedział, że bardzo się martwił o nas. Tak, bardzo Bo się... nas nie zabrał i co się stało z nami. A to było 2000 km stąd, więc no wyobraźcie sobie, jak spotkaliśmy gościa, którego raz złapaliśmy i teraz 2000 km dalej, znowu się mijamy. 10 minut wcześniej z motocyklistów spotkaliśmy, no, Więc ciekawe. teraz próbujemy złapać tira chociażby do tego Tak. do tej miejscowości. Na te 100 km i jutro jakbyśmy już załadowali i wtedy do celu dojeżdżamy, to byłoby najlepiej. No i co, nie udało się dzisiaj w nocy złapać stopa, bo w sumie zrobiło się dość szybko ciemno. Parę aut się zatrzymało, ale był tam kłopot, żeby rowery wsadzić i... dwie osoby i tak, przeszliśmy kawałek dalej i weszliśmy na taki parking dla tirów. No i tutaj nam udostępnili stróżówkę i teraz sobie robimy kanapki, Nie chcą, herbatę. żebyśmy spali na Tak, bo nie ma tu gdzie spać jakby w takich dobrych warunkach. Można po prostu na ulicy, Można na ulicy, na podłodze, ale oni uważają, że to jest, Więc, nie są dobre warunki. więc chyba Dorenda będzie spać tu w środku, a ja się prześpię bo jest taka sama druga kanapa jak ta, tylko stoi na polu i chyba się tam po prostu położę.
A i tak planujemy wcześniej rano wstać, żeby wyjść na drogę i próbować do 7 dojechać do tego miejsca, gdzie tamten kierowca by nas już mógł zabrać. Kanapkę dzisiaj mamy z topionym serem. Tak, właśnie Prawdziwym z takim. mikrofalówki. Smarowany, tylko z mikrofalówką. Tutaj zrobiliśmy. O, teraz tu będzie, proszę bardzo. Jedna dla Dorendy. Proszę Cię. Dzięki. A ja już sobie biorę, tylko już muszę mieć 2 ręce wolne. 5:40, wstaliśmy dzisiaj o 5:00, zrobiliśmy sobie pobudkę, żeby szybkie śniadanie zrobić i wyjść na drogę. Trasę mamy tutaj obok, spaliśmy na takiej stajance dla maszyn. Ja spałem tutaj, na zewnątrz, ale było bardzo fajnie. Dorenda w stróżówce w środku. No i słonko już wstało, także idziemy tutaj na trasę. Tu jest trasa i będziemy łapać. To rano wstaje, temu Pan Bóg daje. A słońce dosłownie stało, no pewnie to było przed 5:00, ale już jeszcze łażę w polarze, ale zaraz go będzie trzeba zdjąć. No to widzicie jak ładnie. W ogóle to miasto jest ładne podobno, tak nam mówili. Mamy 90 km do podjechania, powinno się udać zdążyć tam na 7:00. On powiedział, że jak ktoś będzie na nas czekał, ja potem włączę telefon. Jak już będziemy w samochodzie, albo będziemy dzwonić. To fajnie było, bo byśmy już jednym transportem jechali do celu. 1600 km to jest spory kawałek. A jeśli tutaj piszą kemping, to nie znaczy, że tam można namiot postawić, tylko że to jest po prostu taki parking, gdzie w tirzu można nocować. Tak, dokładnie. To się nazywa kemping tutaj. No i tak się podziało, że przemieściliśmy się stopem 90 km na ten parking, gdzie mieliśmy dojechać, ale niestety gość odjechał, bo mówi, że na nas czekał. To prawda, wczoraj też powiedział, że miał zadzwonić, ale nie zadzwonił i godzinę temu ruszył w trasę. Ja się do niego dodzwoniłem. 2 godziny temu. No, Astańskiego czasu 6. Astańskiego, tak. A powiedział, że o 7 ruszy, ale astańskiego czasu o 6, więc to jest o 5 tutejszego czasu. Jakoś tak, w każdym bądź razie mówił, że na nas czekał, no ale szkoda, że nie zadzwonił. Tak. Bo jest już 100 km dalej, no i nic, no i jest tu szansa, bo powiedział, że jest taki Ford Transit z drugim na naczepie i on jedzie pusto do Kirgistanu, więc może nas zabierze. Co prawda gość na razie śpi, więc jeszcze go nie budziliśmy, ale łapiemy też ciężarówki. Bo tu generalnie jest ta trasa, że wszystko jedzie w stronę Szymkęta, tylko nie każdy może mieć miejsce, każdy może mieć jakiś towar czy coś w tym stylu, więc mamy rowery, więc to nie jest takie łatwe. No i co, przejechaliśmy jakieś od rana 200 km może niecałe 200, jeszcze 1450 pod granicę z Kirgistanem. Wziął nas taki gość, co jechał do Kirgistanu, ale on jechał samochodem, ciągnął drugi samochód i powiedział, że nie może przewozić osób. Nie ma pozwolenia. Że nie ma pozwolenia, że nas 100 km może zabrać, Ale tu dalsze będzie większe ryzyko, że policja będzie sprawdzała. Tak. No i tu musimy polować na pustego i niezaplombowanego, no bo ten był zaplombowany. No fajnie, że oni stają, bo przynajmniej tyle, że cię nie olewają, no ale i tak pogadasz, to już jest chyba z 5. albo 6. taki samochód, nie? Tak. Dobra, jadą kolejne 3, może się uda. Natomiast mieliśmy szczęście, że nie pojechaliśmy autobusem, Tak. bo był rozkraczony autobus w rowie, straż pożarna, jakieś policja, karetki, nie wiem czy... Ludzie ranni tam leżeli też obok autobusu. Normalnie, nie wiem czy ktoś zginął, może nie, bo nie zapalił się ten autobus, ale był cały roztrzaskany, po prostu na dachu leżał w rowie. Tu są głębokie rowy, widzicie? A on jechał w tą stronę i poszedł na tamtą. Masakra. No i mamy nowe miejsce, skraj wioski, ładny cmentarz za nami. 4 km dalej. 4 km. Tam troszeczkę dalej jest droga, która łączy taki skrót między drogą z północy
i naszą drogą, więc myśleliśmy, że może niektóre ciężarówki jadą tym skrótem, a nie jadą tam, gdzie my staliśmy. A teraz w ogóle się nic nie jedzie. Tak. Teraz już tu stoimy parę minut. Motocykliści się zatrzymali. Motocykliści z Kanady i z Norwegii się zatrzymali, ale byli tak obładowani. Ja wiem, że my mamy dużo bagażu, ale oni mieli 10 razy tyle tego bagażu. Ledwo co z tych motorowych było widać. Tylko główki wystawały i było widać rączki na kierownicy, a tak to cali byli w takiej, tak byli obładowani bagażem. Tak. Nie wiem co tam mieli. Może tam mieli zapasowy motor schowany w częściach. Ojejku. Ciekawe, czy dzisiaj gdzieś pojedziemy. Już 1:12. Miejmy nadzieję. Dobra, może wam w takim razie, jak tu jestem, to przejdę się między grobami na cmentarzu, to zobaczę, jak to wygląda. Słuchajcie, muzułmańskie cmentarze, podobnie jak nasze groby, ludzie są chowani pod ziemię. Natomiast co do wyglądu samych grobów i tego, jak to wygląda, nie powinny być wystawne, powinny być skromne, nie powinny być też zadaszone, a przede wszystkim nie powinno być czegoś takiego, że jeden grób jest lepszy, ładniejszy, większy, świadczący o zamożności rodziny czy tego człowieka, który zmarł, bo prorok i w Koranie jest napisane, że należy zachować skromność. Także sami ocencie, jak to tu wygląda. Według mnie są dość skromne, nie są takie wystawne, ale są też niektóre zadaszone, więc nie do końca wiem, czy to już jest ok. Ale jak widzicie, na przykład ten nie jest zadaszony, ale jest taki zamknięty okręgiem. A ten w ogóle się chyba rozsypał już. Właśnie mamy powódkę. Spaliśmy tutaj przy tirze, którym jedziemy. Jechaliśmy do drugiej w nocy, a teraz jest 8:15, więc trochę mieliśmy okazję pospać. No, w kabinie też spaliśmy na zmianę, raz ja, raz Dorenda. No, ale teraz już silnik jest włączony, robimy ciśnienie, także wkładamy to wszystko, wrzucamy tam na górę i do kabiny jedziemy. Pokaż Dorenda. Jakby była policja, co trzeba zrobić? Policja! Dorenda była, jeszcze noga wystaje. Nie ma Dorendy. Okej, alarm. Uwaga, zagrożenie ustało. Ta droga, którą teraz jedziemy, to jest normalna droga międzynarodowa z Rosji przez Kazachstan do Kirgistanu. Tak, no to jest objazd na drodze międzynarodowej. Był asfalt, a teraz na objazd wjechaliśmy. Jedziemy już drugi dzień z tym panem, który nas zabrał. To jest pan Kirgiz, mieszka w Batken. Jedzie teraz do Biszkeku, później do Oż, do Batken, ale my jedziemy jeszcze jakieś tylko 300 km za Szymkent do Taraz i stamtąd już pojedziemy na rowerach do Kirgizji, ale może się z nim później spotkamy. Jeszcze tylko mogę powiedzieć, że strasznie wieje, w ogóle jest już 35 stopni na zewnątrz, także jest lekka masakra i też by się kiepsko jechało. To jest tak przyjęte, że jak się coś stanie na drodze, to zawsze ktoś komuś pomaga.
A to oni też są z Kirgizji.